ס'האלט מיט די משנה דף מ ד עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן חודש'ליכע sponsor רבי בנציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. ס'איז די צווייטע משנה אויפן עמוד actually. גייט רעדן וועגן קרבנות וואס זענען נישט מעכב איינער די צווייטע. זאגט די הייליגע משנה, הפרים והאילים והכבשים וואס זענען פון מוספים, אינם מעכבין זה את זה. so יעדע מוסף, יעדע קרבן פון מוסף פון ראש חודש אדער ימים טובים איז דא פרים, אילים וכבשים, different numbers, different ימים טובים. ווייל אויב מען האט נישט די ריכטיגע amount לאמיר זאגן פון פרים, קענסטו ברענגען ווייניגער, ווייל פרים זענען נישט מעכב איינער די צווייטע. די זעלבע זאך ביי אילים מיט כבשים טאמער ס'פעלט פון די ריכטיגע number. now וועלכע פרים רעדט מען דא? וועלכע אילים? וועלכע כבשים? עמער שוין זעהן אין די גמרא. רבי שמעון אומר, אם היו להם פרים מרובין ולא היו להם נסכים, טאמער זיי האבן געהאט א certain amount פון געלט, די קאסע איז געווען on a tight schedule, ס'איז געווען א limited amount פון געלט, ס'איז נישט געווען גענוג געלט צו קויפן אלע פרים פאר די מוספים, אבער ס'איז נישט געווען גענוג געלט צו קויפן די נסכים אויכעט. so האסט געהאט א choice, אדער גייסטו נעמען אלע פרים, אדער גייסטו נעמען ווייניגער פרים מיט נסכים. קענסט נעמען איין פר מיט נסכים, זאגט די משנה, יביא איך פר אחד ונסכים, נעם נאר איין פר און נסכים, ולא יקריב כולו בלא נסכים, נישט זאלסט ברענגען numerous פרים אן די נסכים. זעהן מיר דא א יסוד, שלימות איז אסאך מאל זייער וויכטיג אפילו אויב ס'איז נישט אסאך, אזוי ווי מ'זאגט ביים דאווענען, מיעוט בכוונה איז בעסער ווי הרבה שלא בכוונה, do it right. ס'דא א ווארט פון, מ'זאגט פון רבי ישראל סאלאנטער, האט מיר רבי סטעפאנסקי נאכגעזאגט אז. דער מענטש קען ליינען מוחות, כ'האב יעצט געטראכט ווען גייט יעצט, ער האט שוין נישט געשריבן א שטיק צייט, מ'האט שוין נישט געזען א שטיק צייט, און ברוך השם די אייבערשטער האט מיר אריינגעשיקט, so שכוח פארן קומען. איך זעה אז רבי. איך באלד רעדן וועגן אליהו הנביא, אפשר וועט משיח אנקומען. so, האט ער געזאגט אז אז מ'האט אים געפרעגט פארוואס ער לערנט מוסר. זאגט מוסר, מ'קען דאך דעם צייט לערנען גמרא, ווערן א גרעסערע תלמיד חכם, האט ער געזאגט מוסר איז וואס ברענגט צו צו שלימות. מ'זעט א יסוד, ס'קען זיין א קליינע בילקע און א גרויסע חלה. טאמער איז די חלה נישט קיין שלימה, איז די קליינע בילקע וויכטיגער. so שלימות has a strong מעלה, it might not be perfect, אבער אויף דעם האט מען שוין אריינגעארבעט פאר די סיום השס, don't let perfection be the enemy of good, טאמער ס'איז גוט, ס'איז נישט פערפעקט, גייסט קענען לערנען בעיון אפאר שעה, געוואלדיג. דערווייל לאמיר אנהייבן מיט דעם, און נאכדעם וועלן מיר זען ווייטער וואס מ'קען טון מער, ס'איז נישט קיין סתירה. yes. געוואלדיג. so די משנה האט דא געזאגט עטליכע מיני בהמות וואס זענען נישט מעכב איינער די צווייטע. פרעגט די גמרא, הני פרים מ ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן, הני פרים וכבשים דהיכא, וועגן וועלכע סארט ימים טובים רעדט מען דא וועגן די פרים און די כבשים? אילימא דחג עסטו וועלן זאגן מ'רעדט וועגן סוכות, קען נישט זיין ווייל כמשפט כמשפטים כתיב בהו, ס'מיינט אז ס'איז exactly אזוי זאל זיין ביי each פון די קרבנות פון די צווייטן טאג ביז די אכטע טאג שטייט במספרם כמשפט אדער במספרם כמשפטם איז משמע ס'דארף זיין די exact number. תוס' מורה אז פרעגן די ערשטע טאג שטייט נישט כמשפט, דארט שטייט שוין י וואס מיינט אויכעט דווקא די exact number. אלא נאר וואס דען ס'קען נישט מיינען סוכות נאר די ראש חודש ועצרת פון ראש חודש און שבועות די חומש הפקודים פון חומש הפקודים. וואס איז חומש הפקודים? ספר במדבר. so חומש הפקודים איז ספר במדבר, די גמרא ווערט אנגערופן בראשית און שמות ווערן אנגערופן מיט די זעלבע נעמען אזוי ווי אונז ווייסן עס בראשית און שמות. ויקרא ווערט אנגערופן אין די גמרא תורת כהנים ווייל מ'רעדט בעיקר וועגן די עבודה פון די כהנים, דברים איז משנה תורה אזוי ווי לחם משנה, די double די חזרה פון אסאך דינים פון די תורה. במדבר ווערט אנגערופן חומש הפקודים ווייל מ'האט געציילט כלל ישראל, אין ענגליש actually להבדיל בין אלף אלפי הבדלות ווערט אנגערופן במדבר the book of numbers ווייל מ'רעדט דארטן וועגן אסאך numbers, היות די קרבנות פון יום טוב זענען אויך געציילט געווארן אין ספר ויקרא, זאגט די גמרא וועלכע numbers וועלכע קרבנות רעדט מען וועגן? די חומש הפקודים, די קרבנות פון ראש חודש און שבועות וואס זענען מיוחד וואס שטייט אין ספר במדבר נישט אין למעוטי ספר ויקרא, מ ה עמוד א'. correct. דאס איז במדבר. יא. אילים וואס שטייט אין די משנה דהיכא וועלכע סארט קרבן אי דהני טאמער וועט מען רעדן וועגן די מספר ראש חודש און שבועות דאיל הוא דארט איז נאר דא איין איל so ס'קען נישט זיין אז מ'זאגט א לשון אילים which איז משמע plural און מ'רעדט וועגן א לשון יחיד. אי דעצרת דתורת כהנים אויב מ'רעדט וועגן די קרבנות ווען special פאר שבועות וואס קומען צוזאמען מיט די שתי המלך שתי המלך, זעלבע אותיות אבער שתי הלחם, פון ספר ויקרא, וויאזוי זאגט די משנה אז די אילים זענען נישט מעכב? הוויה כתיב בהו, שטייט דארטן א לשון הוויה which means exactly הוויה מיינט ס'איז יא מעכב, דווקא צוויי און נישט ווייניגער, די פסוק זאגט ואילים שניים יהיו עולה, דער לשון הוויה מיינט אזוי זאל זיין, nothing less nothing more, אויב אזוי וויאזוי זאגט די משנה אז די אילים זענען נישט מעכב איינער די צווייטע? זאגט די גמרא לעולם נעמט מען אריין רעדט זיך די עצרת דתורת כהנים, די אילים וואס קומען מיט די שתי הלחם, די משנה מיינט נישט מיינט נאר צו זאגן, די משנה מיינט נישט צו זאגן אז די אילים זענען נישט מעכב, נאר והכי קאמר, דאס מיינט ער צו זאגן. לא אילים דתורת כהנים, די צוויי אילים וואס קומען צוזאמען מיט די שתי הלחם, מעכבי ליה לאיל דחומש הפקודים גייען מעייל זיין די איל וואס איז א חלק פון די קרבן מוסף. ולא איל דחומש הפקידים, די איל וואס איז א חלק פון די מוסף, מעכב להו לתורת לאילים דתורת כהנים פאר די צוויי אילים וואס קומען צוזאמען מיט די שתי הלחם. so ס'איז דא דריי אילים וואס מ'ברענגט שבועות. איינס פון מוסף און צוויי וואס קומט מיט די שתי הלחם. די חבורות, די different groups, group A און group B, זענען נישט מעכב די צווייטע. אבער די צוויי אילים, די צוויי וואס זענען שוואגערס, וואס זענען שוואגערס בעסער געזאגט, זיי קומען צוזאמען מיט די שתי הלחם, איז זיכער יא מעכב איינער די צווייטע, און דו קענסט נישט ברענגען איינס אן די צווייטע, it's all or nothing at that point. אלא אויב אזוי, לויט ווי דו זאגסט יעצט אז די משנה רעדט זיך וועגן וויאזוי די משנה רעדט זיך, פרים זענען נישט מעכב איינער די צווייטע, דאפילו אהדדי לא מעכבי, אפילו די וואס שטייען צוזאמען זענען אויך נישט מעכב איינער די צווייטע. אבער ואילים, די משנה וואס רעדט וועגן די אילים דהכא פון ספר ויקרא און דהכא פון ספר במדבר, הוא דלא מעכבי זיי זענען אויך נישט מעכב איינער די צווייטע. גייסט מיר זאגן אינהו מעכבי די צוויי אילים וואס שטייט דארטן אין ויקרא וואס קומט מיט די שתי הלחם זאלן זיך יא מעכב זיין? זעסט דאך אלע אנדערע זענען נישט מעכב, פארוואס suddenly דאס זאל יא מעכב זיין? קען מען דען לערנען די משנה אנהייב גייט אויף איין וועג און די מיטן גייט גיין אויף א אנדערע וועג? זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין סתירה ווייל תנא מילי מילי קתני, די תנא לערנט צוויי different דינים, די צוויי פרים המוספים פון שבועות זענען נישט מעכב איינער אויפן צווייטן, די שני אילים וואס קומען מיט די שתי הלחם פון שבועות און זיין שותף די איל מוסף פון שבועות איז אויך די two against one איז אויך נישט מעכב איינער די צווייטע. so די צווייטע דין פון די משנה איז טאקע אנדערש ווי די ערשטע דין פון די משנה, יא ס'איז צוויי אנדערע זאכן. now די גמרא גייט צוברענגען א pretty much די rest פון די עמוד, א bunch פון אינטערסאנטע פסוקים פון ספר יחזקאל, און ס'זעהט אויס ווי ס'איז א סתירה ממש מיט א אפענע פסוק פון די תורה, און די גמרא גייט ענטפערן creatively ס'זאל מ'זאל עס קענען פארשטיין. so ס'שטייט אין ספר יחזקאל, מ'רעדט וועגן די קרבן מוסף, וביום החודש, די טאג פון ראש חודש, זאלסטו נעמען פר בן בקר תמים וששת כבשים ואיל תמימים יהיו, so מען טשעינדזשט עס, אין פסוק שטייט מען האט צוגעצייכט צו וששת, תמימים יהיו ולכבשים כאשר תשיג. נאר לכאורה איז עס שווער, ווייל אין תורה שטייט אביסל אנדערש, די תורה שטייט די מוסף פון ראש חודש ברענגט מען צוויי פרים, און דא איז געשטאנען פר בן בקר, א לשון יחיד. דרש'נט מען די פסוק אזוי, פר מה תלמוד לומר, לפי שנאמר בתורה שטייט ביי די מוסף פון ראש חודש צוויי פרים, וואלט איך געטראכט אז די צוויי זענען מעכב. ומנין שאם לא מצא שניים מביא אחד בדיעבד, האסט נאר איינס, אפשר זאל מען נאר ברענגען איינס, תלמוד לומר, וויאזוי ווייסטו מ'קען טאקע נאר ברענגען איינס, תלמוד לומר שטייט אין פסוק פר אז בדיעבד האסט נישט צוויי איז איינס אויך גענוג. קומט די פסוק אין יחזקאל צו לאזן הערן, בדיעבד איז גענוג אפילו איינס. אינטערסאנט, אין ספרי קבלה איז ידוע ס'דא רש פ דינים, 280 דינים, אזוי ווי די גמטריא פון פר, ס'איז מרומז אין די ווארט פרעה, נאך פלעצער, ס'איז די שבת רעדט ארום פון דעם, אסאך אסאך הייליגע ספרים רעדן וועגן. now, נאכדעם וואס מ'ברענגט די פרים, איז מען ממתיק די רש פ דינים. now that's the reason פארוואס אין סוכות איז דא 70 פרים, right? Against די 70 אומות, דורך מקריב זיין די 70 פרים איז מען ממתיק די 70 דינים, די כח הקליפות פון די פון די פון די פעלקער פוחת והולך. now even though די פסוק זעט אויס ווי א פשוט'ע פסוק, אבער מ'זעט ס'ליגט דא, there's much more in depth דא, ס'ליגט דא אסאך באהאלטן. די שפאלער זיידע ברענגט, מ'זאגט אין הללוקה, כפור כאפר יפזר. זאגט ער אז די אייבערשטער איז פשוט טייטש, די אייבערשטער איז מפזר די שניי, אונז ווייסט מען די זענען גאנץ באהאווענט יעצט די לעצטע פאר טעג, אזוי ווי אש, אזוי ווי אפר כפור, אזוי ווי שניי, כאפר יפזר שפרייט ער אויס די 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 אזוי ווי אש שפרייט אויס די שניי. now each פון די דריי ווערטער כפור כאפר יפזר, וואס? כפור, ער שפרייט אויס שניי, כאפר יפזר אזוי ווי ער שפרייט אויס, כפור כאפר יפזר, so ער שפרייט עס אויס, כפור מיינט נישט שניי? קען זיין I'm mistaken, קען זיין איך האב געמאכט א טעות, קען זיין איך האב אויסגעמישט. קי פייוו, איינער קען עס נאכקוקן, קען זיין איך מאך א טעות, ס'איז געפאקט אזוי on recorded line, ווייזט אביסל עם הארצות, okay, ווי רייך מיך אפער אויבן. על כל פנים, each פון די דריי ווערטער איז דא א ריש פיי אינעווייניג plus another צוויי אותיות. Each פון זיי זענען שמות הקדושים וואס זענען ממתיק די ריש פיי דינים. זאגט ער כפור איז פיי ריש מיט כ ו, שם הוויה, very simple. כאפר איז פיי ריש מיט כ א, 21, דאס איז די שם יהיה, right? י' קיי שם אקעי. א', יא, א' היי היי י', צוויי הייען, איין י', מיט א א' איז 21, די איז די ריש פיי, איז שטארקט זיך אויף די ריש פיי. יפזר איז י' ז' 17 פאר, די א' היי ו' קיי איז 17, סגייט ארויס פון די פסוק מאת השמים ואת הארץ, איז אויכעט בגימטריא 17, צו ווייזן אז whatever מען זאגט די אלע הייליגע פסוקים, סאך מער טוב, אוודאי, איז דא סאך מער באהאלטן ווי וואס די פליישיגע אויג זעט, מען זאל וויסן, מען פארשטייט אפשר נישט, מען ווייסט אפשר נישט, אבער מען קען זיך פארלאזן אויף דוד המלך ער האט עס גוט צוגעגרייט. די פסוק זאגט און די ברייתא איז ממשיך, די פסוק זאגט ששת כבשים, מאי תלמוד לומר, וואס וויל ער זאגן מיט די זעקס? לכאורה אין די פסוק שטייט ביי די ראש חודש מען ברענגט זיבן כבשים, וואס איז די number six? נאר וואס דען לפי שכתוב בתורה שטייט אין די תורה אז מען ברענגט שבעה זיבן כבשים וואלט איך געמיינט seven and only seven, מנין פון וואנעט ווייסט מנין פון ווי ווייסט שאם לא מצא שבעה יביא ששה תלמוד לומר ששת six איז also okay. און מנין פון ווי ווייסט שאם לא מצא ששה יביא חמשה, חמשה טאמער ס'איז נישטא קיין פינף יביא ארבעה, ארבעה ויביא שלשה, שלשה יביא שניים ואפילו אחד, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולכבשים כאשר תשיג ידו, די מערסטע וואס דו קענסט אזויפיל זאלסטו טון. ומהיכא דכתיב הכא ולכבשים כאשר תשיג ידו, אויב אזוי, ששת כבשים למה לי, if you say even one is enough, פארוואס שטייט אין פסוק בכלל זעקס? דכמה דאפשר לאהדורי מהדרינן, do the best you can, דו קענסט נישט מער, ס'איז טאקע נישטא מער, okay, האט מען יוצא זיין מיט וויפיל דו קענסט, but זאלסט try ען צו טון as close to the goal as possible. Go ahead, ניין רבינו. די list פון די קעמפ. קעגן די פורים. Make sense. ומנין פון וואנעט ווייסט די מעשה, איך האב עס געדענקט נישט די פרטים, but doesn't mean a lot. ומנין פון וואנעט ווייסטו אז טאמער ס'איז דא צוויי פרים אדער זיבן כבשים שמעכבין זה את זה, in other words, דו ביסט קארג, דו ווילסט, אבער דו ווילסט נישט נישט אנשטרענגען, ס'איז דא available, וויאזוי ווייסטו אז האסט נישט יוצא געווען, תלמוד לומר תמימים יהיו, צו ווייזן אז די לשון הוויה יא, ס'איז מעכב זה את זה, טאמער האסטו, you have the ability to give, you better give it, זיי נישט קארג אויף suddenly, טאמער דו האסט עס זאלסטו געבן, דו האסט נישט האט נישט קיין ברירה, אבער טאמער דו האסט זאלסטו געבן. און די מתיבתא גמרא ברענגט א אינטערעסאנטע שמועס. וואס וועט זיין, איינער האלט די דריטע נאכט פון חנוכה, און ער האט נאר צוויי לעכט. איז די שאלה, זאל ער אנצינדן צוויי, אדער נאר איינס? יאסי האט גע'פסק'נט נאר איינס. לאמיר זען. so די משנה ברורה ברענגט בשם די חיי אדם, אזוי ווי יאסי האט געזאגט, there's no point צו אנצוצינדן צוויי, ווייל טאמער איז ער פון די מהדרין זאל ער צינדן דריי, טאמער איז ער פון די פשוטים זאל ער נאר צינדן איינס, וואס איז די number two symbolizing? It's nothing, קומט אויס בית איז not here not there, און ממילא פסק'נט די משנה ברורה, צינד אן נאר איינס, רבי יאסל בלאטניק האט, I guess די משנה ברורה האט צוגעדראפט צו רבי יאסל בלאטניק. Now, די בית הלוי וויל זאגן אז ס'קען זיין ס'איז תלוי אין די צוויי reasons, די צוויי טעמים פון די בית הלל, פארוואס דארף מען זיין, פארוואס האלטן זיי מוסיף והולך? טאמער ס'איז against די ימים היוצאים, דאס הייסט, מ'זאל וויסן יעדן טאג וויפיל טעג ס'איז שוין אדורכגעגאנגען, דעמאלסט דו האלטסט שוין ביי די דריטע טאג און צינדסט אן צוויי, דאס איז נאר פשט, האסטו גארנישט אויפגעטון. אבער אויב איז די reason אלס מעלין בקודש, אויב האסט נעכטן אנגעצינדן צוויי, גייסט היינט אנצינדן איינס, ביסטו נישט נאר נישט מעלה בקודש, you're going downward, that's even worse, ביסט okay, דו קענסט נישט ארויפגיין, טו כאטשיג די אזויפיל status quo, גיי כאטשיג ווייטער ווי דו האלטסט יעצט. קודם יעצט, קודם יעצט, די האסט געזאגט א סברא אפשר זאל מען האלטן איינס פאר מארגן, מארגן קומט אן א shipment, ס'קומט נר מצוה שיקט א truck. Now, ר' מנשה קליין אין משנה הלכות וויל ברענגען א ראיה פון די גמרא, אונז האבן געלערנט דא אז יחזקאל האט געזאגט ששת, אפילו ער קען נישט מקיים זיין בשלישות, בשלימות, ברענג כאטש זעקס, האסט נאר פינף, ברענג פינף. טו וואס דו קענסט, אויב אזוי די זעלבע זאך ביי נר חנוכה, קענסט נישט מקיים זיין בשלימות דריי, טו כאטשיג צוויי, האסט כאטש טון וויפיל דו האסט געקענט, די utmost וואס האסט געקענט טון, as good as it gets, that's how much you can do, זאל מען דאס טון, אז מ'קען זיך חולק זיין און מדחה זיין די דמיון, אבער עס איז נאך אלץ א שיינע שמועס, עס ברענגט צו די גמרא, so הנני. Next איז די ענין פון יחזקאל, שטייט ביי די קרבנות, שטייט דארטן כה אמר ה' אלוקים, בראשון, די ערשטע טאג פון חודש ניסן, באחד לחודש, ראש חודש, תיקח פר בן בקר תמים וחטאת את המקדש. די ווארט חטאת איז משמע די פר וואס מען גייט דא ברענגען ראש חודש ניסן קומט אלס א חטאת. ווייל לכאורה, חטאת? עולה איז דאך א קרבן עולה, די צוויי פרים וואס מען ברענגט אין מוסף פון ראש חודש איז א עולה, די חטאת פון די מוסף איז א שעיר, איז בכלל נישט קיין פר. אמר רבי יוחנן, פרשה זו אליהו עתיד לדרשה. אליהו גייט פארענטפערן עס זאל נישט זיין קיין סתירה און טאקע ביז אליהו וועט קומען קען מען זיך נישט קיין עצה געבן. ווייל דער רשב"א פרעגט א באמבע קשיא, פארוואס דארף אליהו עס דרש'נען? נאכאמאל, משיח גייט קומען, יעדער איינער גייט לעבעדיג ווערן, מען רעדט דאך וועגן יחזקאל, יבוא בעל המימרא זאל ער עס קומען פארענטפערן, פארוואס דארף מען פונקט אליהו זאל עס ענטפערן? So ענטפערט ער אז לכאורה זעט מען אזוי אין רמב"ם אויך, אבער די די אז אליהו גייט קומען מבשר זיין די בשורה טובה פאר די actual תחיית המתים, און ממילא אליהו גייט זיין דער ערשטער וואס גייט אנקומען, ממילא גייט ער עס פארענטפערן. ס'דא וואס פרעגן, אבער מען זעט אסאך מאל אין די גמרא אז אליהו הנביא האט געלערנט מיט די תנא, מיט די אמורא, מיט גרויסע צדיקים, פארוואס האט מען זיי נישט געפרעגט די קשיות? ענטפערן זיי אז ווען אליהו וואלט דעמאלס געענטפערט איז ער בחינת א מלאך. אויב אזוי תורה לאו בשמים, ווי קען מען נישט פסק'נען אויף דעם? ווען משיח וועט קומען, ווען אליהו וועט קומען דעמאלס פאר ביאת משיח, וועט ער קומען אין די פארם פון א מענטש, ממילא וועט מען קענען פסק'נען accordingly. רב אשי אומר, איך האב דיך ענטפערן, דו ווארטסט פאר אליהו, דארפסט נישט ווארטן, איך האב א מהלך. די נביא רעדט וועגן נישט וועגן די בית ראשון ווען די משכן ווען מ'האט געבויט די משכן, נאר מ'רעדט וועגן בית שני. מילואים הקריבו בימי עזרא כדרך שהקריבו בימי משה, אזוי ווי ביי די מילואים פון די משכן, בימי משה האט מען געברענגט א עגל בן בקר לחטאת די אכטע טאג וואס איז געווען ראש חודש ניסן, אזוי אויך ביי די מילואים פון בית שני בימי עזרא האט מען אויך געברענגט א פר לחטאת ראש חודש ניסן. גראדע שטייט עס די וואך אין די פרשה אין פרשת תצוה, נאך די בגדי כהונה ביי די ציווי פון די שבעת ימי המילואים שטייט עס דארטן, און ביום השמיני, דארט רעדט מען ארום וועגן וואס די ציווי דערוועגן, פרשת צו און שמיני, דארט שטייט וועגן די עשיה וויאזוי מ'האט עס מקיים געווען בפועל בידיים, אבער די ציווי איז די וואך אין די פרשה. טייל רופן עס אן א kiss from השם, יא, מ'לערנט נישט שמות, שטייט. כ'רעד צו דיר, דו לערנסט נישט שמות. תניא נמי הכי, אין דיין זכות האט יעדער איינער זוכה. תניא נמי הכי האט מען אזוי געלערנט אין די ברייתא רבי יהודה אומר פרשה זו אליהו עתיד לדרשה, אמר לו רבי יוסי נע דארפסט נישט ווארטן ביז אליהו, איך קען דיך עס מפרש זיין, מילואים הקריבו בימי עזרא כדרך שהקריבו בימי משה. אזוי ווי מ'האט דעמאלטס געברענגט מילואים אזוי האט מען געברענגט בימי עזרא, אמר לו האט רבי יהודה געזאגט תנוח דעתך שהנחת דעתי I really appreciate it האסט מיר מזכה געווען, האסט מיך בארואיגט און מיט דעם קען איך שלאפן רואיג, מ'זעט ווי די צדיקים האבן נישט געקענט שלאפן ביינאכט, זיי האבן געהאט א סתירה, האבן זיי נישט געקענט שלאפן. שטייט ווייטער אין יחזקאל, כל נבילה טריפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים, sorry יוסף but this is a unique restriction strictly פאר כהנים, די כהנים זאלן נישט עסן קיין נבילה טריפה. פרעגט די גמרא, really? כהנים? כהנים הוא דלא יאכלו, נאר כהנים טארן נישט עסן קיין נבילה, הא ישראל אכלי אנומליא ישראל מעג עס יא עסן, what's going on? נבילה טריפה איז נוגע פאר גאנץ כלל ישראל. אמר רבי יוחנן, פרשה זו אליהו עתיד לדרשה, אליהו הנביא גייט דרש'ענען, איך האב נישט קיין תירוץ, איי קענט פיגור איט אוט. רב הונא אמר, even though נבילה טריפה איז אסור פאר גאנץ כלל ישראל, כהנים מיצרך ליה דארף מען א special לימוד פאר די כהנים זאלן וויסן אז טריפה איז אסור, ווייל פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הואיל ואישתרי מליקה לגבייהו, דאס ווייסט מען ביי א חטאת העוף האט די עולה האט די כהן גע'שחט'ן מיט די נעגל נישט מיט די regular וועג פון שחיטה און ער האט געקענט עסן א חלק דערפון, אויב אזוי קען זיך די כהן איינרעדן you know what, זעהט נבילה איז available, so בשעת הדחק לאמיר זאגן ביז אין א מדבר ערגעץ קען מען מיקל זיין. תשתרי נמי נבילה טריפה זאל מען קענען מיקל זיין אנדערע צייטן אויך. קא משמע לן לאזט מיך הערן ניין, ס'איז אסור פאר אפילו פאר כהנים אזוי ווי regular נבילה ווייל די תורה האט עס מתיר געווען אין די משכן בית המקדש ווען מען טוט מליקה דעמאלס איז עס מותר אבער every other time איז עס אסור. היות זיי האבן א היתר ביי certain הזדמנות ביי certain opportunity דארף מען זיי ווארענען אז נישט אין די opportunity ווען ביסט נישט אונטער די guideline איז עס זאלסטו נישט מיקל זיין ס'איז אסור. similar, וואס אין הצלה, פארשטייט זיך אין חברים אויך, באארבעט מען אין הלכות שבת, מען באארבעט אריין, מען ארבעט אריין, פארוואס? ווייל אסאך מאל איז דא א מצוה מחלל שבת צו זיין, אבער דאס קען חס ושלום צוברענגען א חולשה, א קאלטקייט, דארף מען special געדענקען, ס'איז וויכטיג, ס'איז וויכטיג, ס'איז דא הלכות, ס'איז דא צייטן וואס ס'איז א מצוה, but everything else איז טאקע נאר, איז אסור חס ושלום און ס'איז גאר הארב. רב וואזנער שרייבט אז בשעת א הצלה member גייט אויף א call זאל ער זאגן ושמרו, ער זאל געדענקן איך טו יעצט, מיט דעם היט איך שבת, איך היט יעצט שבת, איך בין נישט מחלל שבת ווייל נישט ברענגט עס צו א געוואלדיגע קאלטקייט. וואס? מ'זאל זאגן גוט שבת, okay. צו וועם? צו יעדער וואס דו טרעפסט אויפן וועג? גוט שבת, okay. Okay. דער אור החיים הקדוש אין פרשת עיר הנידחת איז דא א famous ווארט. א famous ווארט אויף ונתן לך רחמים ורחמך. פרעגט ער פארוואס דא פונקט ביי די עיר הנידחת פעלט אויס די ברכה פון רחמנות. זאגט ער אזוי ווי מען דערציילט, זאגט ער אליינס אז די executioners פון די מלך האבן אים פארציילט אז once they got into the business they literally looked out, זיי האבן גע'חלש'ט צו הרג'נען, זיי האבן געהאט א thrill פון הרג'נען א מענטש. Now, איך קען זאגן איך בין אליינס געווען אמאל אין די ME's אפיס, און איך האב געזען דארט, זיי האבן נישט באמערקט ווי איך בין דארטן אין די נעקסטע שטוב, און איך האב זיי געוואטשט, ס'איז געלעגן דארטן א פייגע, א פרישע שיינע שייגעצל, און איז געלעגן דארטן, און מ'האט מזלזל געווען בכבוד המת, אזוי נישט סתם, איך קען דיר נישט מסביר זיין. און די second זיי האבן מיר באמערקט, סארן איז געווארן זייער ערנסט, ס'איז געווארן שטיל אין שטוב, און ס'איז צוריק געווארן extremely serious. מען ווערט קאלט, ס'האט א השפעה אויף די מענטש, די אדם נפעל לפי פעולותיו, ס'האט א השפעה, און ממילא, מ'האט געהארגעט אזויפיל מענטשן, די עיר הנידחת, מ'האט געהארגעט אידן, קען מען חס ושלום באקומען א קאלטקייט, א נישט sensitivity צו דעם, דארף מען האבן א special special ברכה אז מ'זאל ורחמך, מ'זאל האבן special רחמנות, די הארץ זאל בלייבן ווי פיטער, די הארץ זאל בלייבן ווייך. נאך א פסוק פון יחזקאל, שטייט דארטן בראשון באחד לחודש תקח פר בן בקר תמים וכיתתו את המקדש, און גלייך נאכדעם שטייט וכן תעשה בשבעה בחודש מאיש שוגה ומפתי וכפרתם את הבית. נאר די פסוק כאפט אן די פסוק אזוי ווי מ'פארשטייט פשוט פשט, מ'דארף ברענגען די טאג א קרבן חטאת צו פארגעבן אויף די טומאה וואס איז געקומען מאיש שוגה ופתי, אבער אין תורה שטייט נישט קיין שום קרבן וואס מ'ברענגט די זיבעטע טאג פון ניסן, וועלכע קרבן רעדט מען דא וועגן? גייט מען דרש'ן יעדע ווארט פון די פסוק. שבעה אמר רבי יוחנן אלו שבעה שבטים שחטאו. טאמער ס'דא זיבן שבטים וואס האבן געטון די wrong פסק based אויף די פסק פון די סנהדרין, דארפן זיי ברענגען א פר העלם דבר של ציבור, ואף על פי שאין רובו של קהל. אונז ווייסט מען להבדיל בין אלף אלפי הבדלות ס'דא אין אמעריקע איז דא די electoral system, איז דא די popular vote און ס'דא די electoral vote, וואס איז די חילוק? די popular vote גייט according צו מענטשן, וויפיל קעפ האבן געוואוט. די electoral vote מיינט יעדע state האט א certain amount פון רעכטן און ממילא דאס איז גע base ט אויף זייערע זיי די מענטשן פון יענע state, so ס'איז נישט fair אז קאליפארניע און ניו יארק וואס האבן די מערסטע מענטשן פון אלע states זאלן פסק'נען אויב מ'גייט according צו די popular vote אקעגן אלעס. די זעלבע זאך מיט די שבטים, ס'איז געווען גרעסערע שבטים און ס'איז געווען קלענערע שבטים, די רוב וואס מען judge ט דא וועגן די פר העלם דבר של ציבור איז נישט according צו די מענטשהייט די גלגולת די per capita, נאר ס'ווענדט זיך per שבטים, so זיבן שבטים אפילו ס'איז נישט די רוב פון כלל ישראל איז אויך גענוג צו הייסן אז רוב ציבור האט געזינדיגט מ'דארף ברענגען די פר העלם דבר של ציבור. חודש מיינט נישט די לשון פון איינע פון די חדשים פון די יאר נאר ס'מיינט א לשון פון חדש. צו לערנען די פר ברענגט מען אם חידשו ואמרו האבן זיי מחדש געווען א דין בטעות און געזאגט אז חלב מותר אז מ'מעג עסן חלב. מאי שוגה מפתי מלמד שאין חייבים מ'איז נישט מחיוב די special חטאת אלא על העלם דבר אזוי ווי א פתי א נאר ער ווייסט נישט ס'איז פארלוירן געווארן ער ווייסט נישט די information אם שגגת מעשה דאס איז די איש שוגה. סנהדרין האבן גע'פסק'נט אז די קהל מ'מעג אויף א איסור וואס ס'איז דא א איסור כרת און זיי די עולם האט זיך געטון בשוגג און געטוהן עובר געווען, קומט אויס נישט, די פסוק רעדט נישט וועגן א חטאת וואס מ'ברענגט די זיבעטע טאג אין ניסן, נאר מ'רעדט וועגן די פר העלם דבר של ציבור וואס מ'ברענגט under certain circumstances, so מ'דרש'נט יעדע ווארט אין די פסוק, שבעה מיינט רוב שבטים, חודש מיינט א חידוש דין שלא כפי ההלכה, פתי מיינט זיי האבן פארלוירן די פסק זיי העלם דבר, און שוגה מיינט זיי האבן געטוהן א שגגת מעשה. אמר רב יהודה אמר רב, זכור אותו האיש לטוב, לאמיר געדענקן דער special מענטש צום גוטן, ווי אזוי האט ער געהייסן? וחנינא בן חזקיה שמו, טייל ווילן זאגן אז די ריכטיגע לשון איז חנניה, על כל פנים ער איז געווען א special מענטש, ער האט מחבר געווען די מגילת תענית, די מגילת תענית איז א חיבור אויף אלע טעג פון די יאר וואס מען טאר נישט פאסטן אין דיע טעג, פארוואס? ס'איז געשען גרויסע ניסים אין דיע טעג פאר כלל ישראל, ס'איז considered אזוי ווי א יום טוב און ממילא somewhat א יום טוב, א miniature יום טוב, אבער עפעס א יום טוב און ממילא טאר מען נישט דעמאלס פאסטן. די מגילת תענית איז געווען די ערשטע חיבור פון די תורה שבעל פה וואס מען האט געשריבן פאר די רבים, די ערשטע product, די ערשטע ספר וואס מען האט ארויסגעברענגט חוץ פון די חמשה חומשי תורה, חוץ פון תנך, איז געווען די מגילת תענית. שאלמלא הוא, ווען נישט ער, נגנז ספר יחזקאל, וואלט יחזקאל געווארן eliminated. פארוואס? שהיו דבריו סותרים דברי תורה. אזוי ווי אונז האבן דא געזען די גאנצע רשימה, ס'דא פסוקים וואס זעט אויס ממש ווי א סתירה פון די תורה. וואס האט חנניה בן חזקיה געטון? העלה שלוש מאות גרבי שמן, ער האט ארויפגענומען 300 barrels פון אויל פאר לעכט צו עסן, ער זאל זיין in other words completely committed, ער גייט נישט ארויסגיין פון די attic דארט וואו ס'דא גוטע לופט, ער גייט דארט זיצן, he's gonna crack the code, וישב בעליה דרשו, ער האט געזעצן דארטן אויבן, ער האט געדרשנט די פסוקים פון יחזקאל, זאל נישט זיין קיין סתירה פון די תורה, און אזוי האט ער פארענטפערט אלע קשיות פון יחזקאל, און ווען נישט אים וואלט מען באגראבן און באהאלטן די ספר יחזקאל, since he saved the day האט מען עס נישט געדארפט באגראבן. אמר רבי שמעון, אם היו להם פרים מרובים, מ'האט געהאט אסאך. הער נישט? ווי לאנג איז ער געווען דארט? שטייט נישט. שטייט נישט. ניין, אבער ס'איז געווען א famous attic, מ'זעט י"ח אב פון בית שמאי בית הלל איז אויך געווען אין די attic דארטן וואס מ'ברענגט דא צו, ס'איז געווען א special, עס זעט אויס א היכל התורה פאר וואס מ'האט מקדיש געווען דארטן to solve situations, to crack codes, די bunker, איך ווייס נישט ווי דו ווילסט עס רופן, די קריה, whatever it is. Situation room, correct. יא, אויך completely committed. חוני המעגל, זייער גוט, אז אריין, דער זאגט איך גיי נישט ארויסגיין ביז מ'גייט עס solve ן. וואס? איז ער געווען אין יארק? וואס איז ניו יארק? וואס עפעס יארק? נא, אסאך פאר דעם. יארק האט מען געשריבן תוספות. יא, אבער ס'איז דאך אין בבל אדער אין ארץ ישראל, לכאורה. דאס היינטיגע צייט איז אויך געווען א רבי האט נישט געוואלט צוריק גיין צו בלאנקע מלחמה ענדיגט נישט totally committed. Totally committed. אמר רבי שמעון איז געשטאנען אין משנה אם היו להם פרים מרובים וכו', זיי האבן נישט געהאט קיין געלט פאר נסכים, ברענג איין פר מיט די נסכים, נישט זאלסט ברענגען אלע פרים אן די נסכים. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, נאך א נאך א ענין פון יחזקאל. ואיפה לפר ואיפה לאיל יעשה מנחה, א איפה פאר די פר, א איפה פאר די איל, זאל מען ברענגען צו מאכן א מנחה, ולכבשים כאשר תשיג ידו ושמן הין לאיפה. אמר ר' שמעון, זענען עס עפעס איין שיעור, ס'איז איין מאס, וכי מידת פרים ואילים אחת היא, די מנחת פר דארף ברענגען דריי עשרונים סולת, די מנחת איל איז צוויי עשרונים, ס'איז צוויי אנדערע numbers, אויב אזוי וויאזוי קען זיין איפה, one flat rate פאר אלע, נאר וואס דען די איפה וואס דא שטייט דא מיינט נישט די same exact amount by weight, נאר שאם היו להם פרים מרובים ולא היו להם נסכים, יביא פר אחד ונסכיו, טאמער האט ער נישט געהאט גענוג ברענג איינס פון דעם און איינס פון דעם, ואל יקרבו כולם בלא נסכים, ואם היו להם, טאמער האבן זיי געהאט גענוג צו קויפן אילים מרובים ולא היו להם, מהם היה מטבע איז איפתן די ריכטיגע amount פון די מנחות, יביאו איל אחד ואיפתו ולא יקרבו כולם בלא איפות, מען זאל compromise ן, מען זאל ברענגען וויפיל מען קען די ריכטיגע amount, so איפה דא מיינט די ריכטיגע amount, נישט די same exact measurement פאר אלע. אז מען פרעגט די קינדער זאגן ס'איז נישט fair, ער האט באקומען מער, ער האט באקומען ווייניגער, די definition פון fair מיינט נישט equal יעדע איינער, definition פון fair מיינט יעדע איינער וואס ער דארף, די זעלבע זאך מיט די קרבנות, מען האט געדארפט ברענגען א איפה, די ריכטיגע amount פאר דער קרבן אפילו אויב ס'איז אנדערש פון די צווייטע. so דאס האט מען שוין געלערנט, צוזאמען מיט די שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות, ברענגט מען אויך דריי אנדערע סארט קרבנות, ס'איז דא א עולה, דאס איז געווען א פר אחד, ס'איז געווען צוויי אילים ושבעה כבשים, און נאכדעם איז געווען, דאס איז געווען פאר שלמים, און נאכדעם איז געווען די שעיר פאר די קרבן חטאת, און די צוויי כבשים איז אויך געווען א שלמים. now, פון, פארקערט, די שני אילים ושבעה כבשים דאכט זיך געווען עולה, די שעיר איז געווען פאר חטאת, די שני כבשים איז געווען די שלמים. now, פון די אלע, די שלמים זענען די closest connected צו די שתי הלחם, ווייל סיי די שלמים און סיי די שתי הלחם האט מען געדארפט אויפהייבן צוזאמען, מען האט אויפגעהויבן די שלמים די בהמה צוזאמען מיט די ברויטן. זאגט די משנה, הפר והאילים והכבשים פון די קרבן עולה, והשעיר די קרבן חטאת, אין מעכבין את הלחם ולא הלחם מעכבן. so אויב האט ער נישט געקענט ברענגען די קרבנות, די עולה מיט די חטאת, ברענגט ער די שתי הלחם אן דעם. טאמער האט ער נישט געקענט ברענגען די שתי הלחם, ברענגט ער די עולה מיט די חטאת אן זיי. די צוויי זאכן זענען נישט קיין סתירה, one on one, איינע אליינס איז אויך okay. הלחם מעכב את הכבשים, די לחם איז יא מעכב די צוויי כבשים פון די שלמים, ואין הכבשים מעכבין את הלחם. דאס הייסט אויב האסטו נישט געברענגט די שתי הלחם ברענגט מען נישט די כבשי השלמים. טאמער האסטו נישט געברענגט די כבשי השלמים קענסטו נאך אלץ ברענגען די ברויט, ווייל דא איז די ברויט די main objective, די main חלק פון די קרבן, און ממילא ער איז די וויכטיגסטע. טאמער דו האסט נישט די בהמות איז נישט געפערליך. טאמער האסטו די בהמות אן די ברויט האסטו א פראבלעם, דברי רבי עקיבא. אמר רבי שמעון בן ננס לא כי ניין ס'איז נישט ריכטיג, אלא הכבשים מעכבין את הלחם והלחם אינו מעכב הכבשים, ווייל ער האלט אז די עיקר די בהמות, פארוואס שכן מצינו כשהיו ישראל במדבר ארבעים שנה קרבו כבשים בלא לחם, פארוואס האבן זיי נישט געברענגט דארטן קיין לחם, ווייל ס'איז געווען די מן, האט מען נישט געקענט ברענגען, און וואס די גוים האבן פארקויפט didn't qualify מ'זאל עס קענען מקריב זיין, ממילא האט מען נאר געברענגט בהמות, אויב אזוי קען מען ברענגען די בהמות אפילו אן די ברויט, אף כאן מ'איז אריין אין ארץ ישראל, יקרבו כבשים בלא לחם, ס'איז נישט מעכב. אמר רבי שמעון, הלכה כדברי בן ננס, איך בין מסכים אזוי ווי בן ננס, אז וואס? אז מען גייט, די כבשים איז מעכב די לחם אבער די לחם איז נישט מעכב די כבשים but for other reason, אבל אין הטעם כדבריו, די reasoning איז נישט ריכטיג, שכל האמור בחומש הפקודים, אלעס וואס שטייט אין ספר במדבר, למשל די מוספים וואס מען ברענגט וואס שטייט דארטן אין ספר במדבר, קרב במדבר האט מען אויך געברענגט אין די מדבר, וכל האמור בתורת כהנים, אבער דאס וואס שטייט אין ספר ויקרא די קרבנות פון שבועות, און די אנדערע אין קרב במדבר האט מען נישט מקריב געווען אין די מדבר. אויב אזוי, אויב די טענה פון בן ננס וואס ער ברענגט א ראיה אז די לחם איז נישט מעכב די כבשים ווייל אין די מדבר האט מען געברענגט כבשים אן קיין לחם איז נישט ריכטיג, ווייל אין די מדבר האט מען נישט געברענגט נישט די כבשים און נישט די אנדערע קרבנות פון שבועות וואס שטייט אין ספר ויקרא, so די reasoning איז not right. משבאו לארץ, ווען זיי זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, קרבו אלו ואלו האט מען ביידע מקריב געווען פארשטייט פון ביידע חומשים. מפני מה אני אומר יקרבו כבשים בלא לחם, פארוואס זאגט ער אז היות איך האב דיר געוויזן אז מען האט אוועקגעשטופט די סברה פון בן ננס, פארוואס מיט דעם אלעם בין איך מסכים אז צו זיין שיטה אז די לחם איז נישט מעכב די כבשים, מפני שהכבשים מתירין את עצמן, די כבשים האבן א דבר המתיר אותם, מען שפריצט די בלוט איז עס מתיר די פלייש אפילו אן די ברויט. אבער ולא הלחם בלא כבשים, די ברויט אן קיין פלייש האט נישט ווער ס'האט אים מתיר געווען מ'זאל עס קענען עסן, שאין לו מי שיתירנו, דער איז nothing וואס קען אים מתיר זיין א חלק וואס האט מ'האט מקריב געווען אויף די מזבח און ממילא גייט עס ווערן מותר. so די מתיר פון די קרבן בהמה איז שפריצן די בלוט אויף די מזבח. ווייל דו טוסט עס, איז עס מותר צו עסן די פלייש און אויך מקטיר צו זיין די אימורים די אכילה פאר די מזבח און ממילא די כבשים זענען נישט connected צו די שתי הלחם און די אימורים ווערן ראוי מקטיר צו זיין אויף די מזבח. און די פלייש קען מען עסן גלייך נאך מ'האט געשפריצט די בלוט, מה שאין כן די שתי הלחם האט נישט קיין שום חלק, האט גארנישט וואס קען מתיר זיין פאר די כהנים, ווייל ס'נישטא קיין שום חלק וואס איז, נישט קיין שום חלק וואס מ'איז נישט מקריב אויף די מזבח, און ממילא זענען זיי נישט מתיר פאר די, ווערן זיי נישט מותר פאר די כהן באכילה, נאר דורך די כבשים וואס קומען מיט דעם, so טאמער האסט נישט קיין כבשים האסטו נישט וואס זאל מתיר זיין די ברויט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, די פסוק דערמאנט די חוב צו ברענגען די שתי הלחם שבועות, שטייט אין פסוק והקרבתם על הלחם וגומר, די ווערטער איז משמע, די קרבנות וואס איך האב דיך דערמאנט זענען חובה נאר על הלחם, אויב די כבשים זענען, די כבשים ביסטו מקריב נאר אויב ביסט מקריב געווען על הלחם אויף די ברויט, אבער אויב די ברויט איז for whatever reason נישט אנגעקומען, גייט מען אויך נישט ברענגען די כבשים, פארקערט. די כבשים זענען נישט זענען נישט אנגעקומען for whatever reason, גייט מען אויך נישט ברענגען די ברויט. זאגט דער פסוק ווייטער, שבעת כבשים תמימים וגומר, די ווערטער, די ווערטער זענען משמע אנדערש אזוי ווי די פריערדיגע ווערטער, ס'דא א חוב צו ברענגען די כבשים אף על פי שאין לחם, שבעת כבשים תמימים, ברענג די שבעה כבשים, האסט נישט קיין ברויט איז נישט געפערליך, אויב אזוי אם כן מה תלמוד לומר על הלחם, מלמד שלא נתחייבו בכבשים, ס'איז נישט געווארן מחיוב צו ברענגען די בהמות וואס קומען מיט די שתי הלחם, קודם שנתחייבו בלחם דברי רב טרפון, ווי לאנג זיי זענען געווען אין די מדבר זענען נישט געווארן מחיוב אין די שתי הלחם, האט מען נישט געברענגט די בהמות as well. איינמאל מ'איז אריין אין ארץ ישראל מ'האט שוין מחיוב געווארן די שתי הלחם, אויב אזוי דארף מען שוין אויך ברענגען די קרבנות, אפילו אויב for whatever reason האט מען נישט געקענט ברענגען די ברויט. יכול וואלט איך געוואלט מיינען הן כבשים האמורים כאן, זענען די זעלבע כבשים וואס שטייט אין ספר ויקרא, הן כבשים האמורים בחומש הפקודים זענען די זעלבע וואס זיי שטייט אין ספר במדבר, די קרבנות מוסף פון די פארשידענע ימים טובים וואס שטייט אין ספר במדבר דארט אין פרשת פנחס ווי רבי מינצנס האט געזאגט, די פסוק רעכנט אויס דארטן די קרבן מוסף פון יום טוב שבועות, און דארט שטייט ויום הביכורים בהקריבכם מנחה חדשה לה' בשבועותיכם, מקרא קודש יהיה לכם כל מלאכת עבודה לא תעשו, שטייט ווייטער אין פסוק והקרבתם עולה לריח ניחוח לה' פרים בני בקר שניים איל אחד, שבעה כבשים בני שנה שעירים אחד לכפר עליכם. so די טענה איז דאן דא, אז מ'קען זאגן אז די זיבן כבשים אין די שעיר וואס שטייט אין תורת כהנים, וואס שטייט אין ספר במדבר, אין די פרשת המוספים זענען די זעלבע זיבן כבשים אין די שעיר וואס שטייט אין ספר ויקרא, so די total וואס מ'דארף ברענגען איז א total of seven, זיי זענען די זעלבע, מ'רעדט פשוט אין אנדערע נעמען, ווייל מ'רעדט וועגן די זעלבע זיבן בהמות. אבער זאל איך דיר ווייזן ס'קען נישט זיין ריכטיג, ווייל וואס? כשאתה מגיע אצל פרים ואילים, דו גייסט קוקן אויף די פרים און אילים אינן הן, זענען נישט די זעלבע וואס שטייט אין ספר במדבר, ווייל אין ספר ויקרא רעכן איך אויס פר אחד ושני אילים, so again, איין פר, צוויי אילים, אין ספר במדבר שטייט צוויי פרים און איל אחד, so ביידע רעדן טאקע וועגן דריי, but וועלכע איז די צוויי? שטייט אנדערש. אלא נאר וואס דאן גיי איך מוזן זאגן ס'איז צוויי אנדערע חבורות, הללו פון ספר במדבר באין בגלל עצמן אלס א קרבן מוסף אן קיין שייכות צו די שתי הלחם, והללו אין ספר ויקרא באין בגלל לחם זיי קומען וועגן די שתי הלחם but they're two different social security numbers. נמצא קומט אויס מה שאמור בחומש הפקודים וואס שטייט אין ספר במדבר, קרב במדבר האט מען יא מקריב געווען אין די מדבר, מה שאמור בתורת כהנים פון ספר ויקרא לא קרב במדבר האט מען נישט מקריב געווען אין די מדבר. פרעגט די גמרא ודילמא פרים ואילים לאו נינהו, ביסט גערעכט, קען זיין די פרים און די אילים זענען נישט די זעלבע, ויקרא און במדבר צוויי אנדערע sets, די numbers זענען דאך אנדערש, אבער כבשים אינהו נינהו, קען זיין די כבשים וואס ביי די ביידע זענען זיי די זעלבע number, קען זיין מ'רעדט וועגן די זעלבע number פון כבשים, זאגט מען עס קען נישט זיין ווייל מדהני אישתני אויב די פרים און די אילים זענען געווען אנדערע numbers, אישתני הני נמי דאחריני זענען די כבשים אויכעט אנדערש, אין other words אויב ס'איז אנדערע sets איז די גאנצע batch אנדערש און מ'דארף ברענגען separate קרבנות. פרעגט די גמרא פרים ואילים ממאי דאישתני, ווער זאגט טאקע אז זיי זענען אנדערע numbers? וואס איז דיין ראיה? דילמא הכי קאמר רחמנא, די קענסט זאגן תורה זאגט אזוי, איך וויל זאלסט ברענגען צווישן די צוויי סארט בהמות a total of three, קענסט choose ן וועלכע combination, אי בעי פר ושני אילים ליקרב, ווילסט ברענגען איין פר און צוויי אילים, that's fine, אי בעי שני פרים ואיל אחד ליקרב, איך וויל ס'זאל זיין א total פון דריי, וועלכע, לא משנה הסדר. זאגט די גמרא מדאישתני סדרן שמע מינה אחרינא נינהו, היות איך זעה אז מ'האט געטשעינדזשט די סדר, אויב אזוי איז מסתבר אז זענען אנדערע batches אנדערע sets. so די סדר פון די קרבנות דארט אין ספר ויקרא איז שבעה כבשים, פר אחד ושני אילים. אין ספר במדבר איז עס שני פרים, איל אחד ושבעה כבשים. so איינמאל איך זעה די סדר איז אנדערש גיי איך דיר זאגן ס'איז צוויי אנדערע חבורות, two different sets. Thank you. Ask local rabbi. ס'איז פארשידענע זאכן וואס מ'זאגט איבער כסדר, יא. הלחם מעכב את הכבשים, די כבשים זענען נישט מעכב די לחם, דברי רבי עקיבא. רבי שמעון בן ננס האט געזאגט ניין ס'איז נישט ריכטיג, די כבשים איז מעכב די לחם, די לחם איז נישט מעכב די כבשים. מאי טעמא דרבי עקיבא, וואס איז די מקור צו זיין הלכה? ער לערנט ארויס פון א גזירה שווה פון די ווארט יהי, שטייט אין פסוק והניף הכהן אותם על שני כבשים קודש יהיו לה' לכהן. ווען איך לערן ארויס א גזירה שווה פון יהיו צו תהיינה וואס שטייט ווייטער ממושבותיכם תביאו לחם תניפו, סולת תהיינה שטייט ביידע א לשון פון הוויה, מה להלן לחם אזוי ווי אין פסוק יז דער תהיינה רעדט וועגן די ברויט, אף כאן אזוי אויך די ווארט פון יהיו רעדט מען אויכעט וועגן לחם די ברויט. און ווען אנדערס אומר דאס גזירה שווה איז פארקערט פון יהיו צו יהיו. שטייט יהיו עולה לה', און שטייט יהיו, פסוק י"ח און פסוק כ' שטייט ביידע די ווארט יהיו, מה להלן כבשים אזוי ווי דארט איז די יהיו include עס די בהמות, אף כאן די יהיו וואס שטייט אין פסוק כ' איז אויכעט כבשים רעדט מען וועגן די כבשים. פרעגט די גמרא ואנן נילף נמי נילף מתהיינה זאל עס ארויסזען די יהיו פון תהיינה אזוי ווי רבי עקיבא, מה להלן לחם אף כאן לחם, זאגט די גמרא דנין יהיו מיהיו, ער האלט אז יהיו און יהיו זענען cousins, זענען ממש די זעלבע ווערטער, דאס איז א גוטע גזירה שווה. אבער ואין דנין יהיו מתהיינה, זיי זענען טאקע similar שורש, אבער ס'איז אנדערע ווערטער, ממילא איך האב א choice וועלכע צו לערנען, וועל איך בעסער גיין צו די identical יהיו מיט יהיו. פרעגט די גמרא, okay, דו זאגסט אז מ'גייט ארויסלערנען א גזירה שווה נאר טאמער ס'איז ממש exact. מאי נפקא מינה? וואס איז א חילוק אויב ס'איז exact אדער נישט exact? די עיקר איז די כוונה, די פשט דערפון. והתנא, והתנא דבי רבי ישמעאל, סאו מ'לערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, שטייט אין איין פסוק ביי די נגעי הבתים, ושב הכהן, די כהן גייט צוריקקומען. א צווייטע פסוק שטייט, ובא הכהן. זאגט די גמרא, זה שיבה, זה ביאה, ביידע מיינען די זעלבע זאך, די כהן גייט קומען. אויב איז אפילו ס'איז נישט די זעלבע ווארט, קען דאך האב איך א גוטע גזירה שווה פון איין פסוק צום צווייטן. די דינים וואס גייען אן דא גייען אן דא. פון די ברייתא זעהן מיר, מ'קען ארויסלערנען א legitimate גזירה שווה, אפילו פון ווערטער וואס זענען נישט exactly די זעלבע, אזוי לאנג ווי די כוונה, פשט דערפון, איז די זעלבע. אויב אזוי פארוואס לערנט נישט בן ננס אויס גזירה שווה פון י און פון צו תהיינה, ס'איז נישט exactly, ס'איז וואס א חילוק, they mean the same thing. זאגט די גמרא הני מילי, היכא דליכא דדמי לה, דו האסט א, האסט נישט קיין אנדערע וועג, האסט נישט קיין אנדערע גזירה שווה, דו מוזט ארויסלערנען איינס פון צווייטן, I'll take a cousin also, א י צו תהיינה, אבל היכא דאיכא דדמי ליה, האסט א ממש א identical twin, י מיט י, מדדמי לא ילפינן, וועל איך בעסער גיין צו וואס איז identical. פרעגט די גמרא ורבי עקיבא נמי לילף י מ י, פארוואס גייט ער צו י צו תהיינה? זאגט די גמרא דנין דבר שמתנה לכהן מדבר שמתנה לכהן, איך וויל בעסער ארויסנעמען זיי האבן די similarity, even though די לשון איז נישט exact אבער די יסוד איז די זעלבע, ס'איז א מתנה פון א כהן, לאפוקי הני דעולות נינהו וואס גייען אינגאנצן פאר די מזבח און די כהן באקומט גארנישט דערפון. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט איך זאל זאגן א צווייטע תירוץ, מקרא גופא קמיפלגי זיי קריגן זיך אריין אין די הסבר פון די basic פסוק, די פסוק זאגט קודש יהיה לה' לכהן, רבי עקיבא אומר איזהו דבר שכולו לכהן, די פסוק זאגט דא לכהן, די כהן גייט באקומען די גאנצע זאך, וועלכע זאך באקומט די גאנצע די כהן די גאנצע, הוי אומר זה לחם, וואס איז גארנישט דא וואס מען האט מקריב געווען ווייל די כבשי השלמים זענען נישט אינגאנצן פאר די כהן, די אימורים גייען אויף די מזבח, די שתי הלחם אבער איז אינגאנצן פארן כהן, so די י מיינט exclusively אינגאנצן פאר די כהן. און בן ננס, בן ננס גייט ענטפערן מי כתיב קודש יהיה לכהן, קודש יהיה לה' לכהן כתיב, איזהו דבר שמקצתו לה', partial פאר די אייבערשטער, חציו לה' וחציו לכם ומקצתו לכהן, הוי אומר אלו כבשים ס'דא א חלק וואס גייט אויף די מזבח ס'דא א חלק וואס גייט פאר די כהן. רבי עקיבא מי כתיב קודש יהיה לה' ולכהן, ס'דא עפעס א שותפות וצוטאטע צווישן די אייבערשטער און להבדיל די כהנים? זיכער נישט, לה' ולכהן כתיב, כדרב הונא, דאמר רב הונא, רב הונא האט געזאגט שטייט דארטן לגבי א רכוש, מען האט געגזלט פון א גר, אינצווישן איז דער גר געשטארבן, ווער גייט עס באקומען? דער כהן. ווי אזוי גייט עס? קנאו השם, דער אייבערשטער האט עס קונה געווען, ונתנו לכהן. אויב אזוי די זעלבע זאך להשם לכהן גייט מיינען, דער אייבערשטער האט קונה געווען די שתי הלחם און ער האט עס געגעבן בשלימות פאר די כהן. שטייט אין די פרשה ולא יזח החושן מעל האפוד, די חושן זאל זיך נישט אוועקרוקן, ס'זאל זיין צוזאמען א גאנצע צייט מיט די אפוד. שטייט אין ספרים הקדושים, איך מיין אין דגל מחנה אפרים, די ווארט אפוד, א' פ' ד', א easy חשבון, איז בגימטריא 85. די זעלבע number אזוי ווי די פ, אזוי ווי די מויל, 85. די חושן איז כנגד הלב, צו ווייזן, האסטו די פ מיט די לב, די מענטש זאל נישט זיין אחד בפה ואחד בלב. די פסוק זאגט ולא יזח החושן מעל האפוד, ס'זאל נישט זיין אנדערש, זיי זאלן בלייבן די זעלבע אחד בפה ואחד בלב, זיין כשר מיטן אמת, דערווייטערן פון די שקר, און ער זאל זיך דערנענטערן וויפיל מען קען צו די אמת. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening.